Wel, bore da a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna newid yn digwydd heddi fel soniais i wythnos diwetha. I ni'n dechrau heno cyfarfod yn gorfforol fel eglwys. I ni'n mynd i fod yn cyfarfod am 5 o'r gloch yn adeilad tabernacl yr eglwys newydd. A ni'n ddiolchgar iawn i'r eglwys honno am fenthyg ei adeilad nhw i ni yn y tymor byr o leia. Ac os ych chi'n ymuno yn yr oedfaon hynny, plis cysylltwch â ni. Mae gennym ni gofrestr a rota mewn lle. Bydd pawb methu dod bob wythnos, ond os ych chi'n cofrestru yna fyddwch chi ar y rota, os ych chi'n methu dod un wythnos yna, fyddwch chi'n sicr o allu dod yr wythnos olynol. Felly, plis, anfonwch e-bost ato ni os nag ych chi wedi wneud hynny yn barod mwyn mynegu'ch diddordeb chi. Ond bydd yr oedfaon yma ar YouTube yn parhau ar Bore Sul eto yn y tymor byr o leia, a mae hysbysu chi o unrhyw newidiadau yn y cyfamser. Wel, gadewch i ni weddio nawr. Nawr ni gyflwyno'n hunan ar oedfa yma i'r arglwydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth i ni, y bore yma, ddod o'th flaen di yn yr oedfa yma, ac nes ymlaen heddiw wrth i ni ymgynnull, ac wrth i dy bobl di, yma yng Nghymru a trwy'r byd, wrth iddyn nhw ddod yn hyd mewn addoliad, mewn gwahanol ffurfiau a dulliau a chyfryngau, yn rithiol ac yn gorfforol o arglwydd. I ni'n gofyn yn neud i fendithio pob cyfarfod, yn neud i bresennoli dy hun, yn neud i ddod yn agos ato ni, neud i siarad â ni, trwy dy air di, ac wrth i'r gair yna cael ei esbonio o arglwydd, neud i ddod yn agos ato ni os gweli di fod yn dda. Ni'n gofyn neud i dderbyn ein mawl ni, arglwydd, wrth i ni ganu a gweddio. O dad, i ni dal yn teimlo bod ni'n cael ein cyfyngu mewn gymaint o ffyrdd rhag mynegu'n hunan, fel byddwn ni'n dymuno gwneud. Ond dad, ni'n diolch dy fod ti yn fwy na hynny, yn drech na'r cyfyngiadau yma. Ac arglwydd fod ti, dy fod ti yn gallu ymwneud â dy bobl gweitha yr amgylchiadau yma. O arglwydd, ni'n gofyn felly am dy ysbryd glân di. Ni'n gofyn am dy nerth di a dy gymorth unwaith eto, wrth i ni geisio dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu mawl gyda'n gilydd. Just so I see.
ni am droi yn awr at air Duw, ac rydyn ni wedi cyrraedd diwedd yr efengil yn ôl Ioan. Chi'n cofio sonus i wythnos diwetha. Mewn un ystyr, mae pennod 20 yn rhoi rhyw uchafbwynt i ni. Wrth i Grist yn ddangos unwaith eto i'r disgyblion ac i Thomas ac Ioan fyna yn esbonio unwaith eto beth yw amcan y llyfr, bod ni'n credu y pethau hyn. Ond yna, pennod 21, mae gennym ni'r diweddglo bach yma. Lle ni'n clywed chydig bach am beth ddigwyddodd nesa, ac mewn ffordd mae Ioan yn rhywbeth o pontio neu'n paratoi ni ar gyfer y ffaith mae nid yna yw'r diwedd, ond bod yr efengil wedi mynd ar led. Fod yr apostolion wedi cael eu hanfon allan i gyhoeddi'r neges ac i ddisgwyl am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Felly gadewch i ni ddarllen Ioan pennod 21. Dyma air ein Duw ni. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberias. A dyma sut y gwnaeth hynny. Roedd Seimon Pedr, a Thomas a elwyr Didymus, a Nathanael o Gana Galilea, a Meibion Zebedeus, a 2 arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Seimon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb asant ef, rydyn yna'n dod gyda thi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch. Ond ni ddaliasad ddim y noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lam. Ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn? Nac oes, ateb asant ef. Meddai yntai wrthynt, bwriwch y rwyd i'r ochr dde i'r cwch, ac fe gewch helfa. Gwnaethant felly, ac ni allan dynnu'r rwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna pan glywodd Seimon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd roedd wedi tynnu i ddillad, a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch gan lusgo'r rhwyd yn llawn o bysgod. Nid roeddent ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 medr. Wedi iddynt lanio, gwelsant dan golosg wedi ei osod, a physgod arno, a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch a rai o'r pysgod rydych newydd ei dal. Dringodd Seimon Pedr i'r cwch a thynnu'r rhwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd y rwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt. Cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Roeddent yn gwybod mae yr arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt, a chymerodd y bara a'i roi iddynt, a'r pysgod yr un modd. Dyma yn awr y drydedd waith i Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Yna, wedi iddynt gael brecwast, gofynodd Iesu i Seimon Pedr, Seimon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydw i'f arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy oen. Wedyn gofynodd iddo'r ailwaith, Seimon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Ydw i'f arglwydd, meddai Pedr wrtho. Fe wyddos ti fy mod yn dy garu di.
Meddai Iesu wrtho, bugeilia fy nefaid. Gofynodd iddo y drydydd waith. Seimon, fab Ioan. A wyt ti'n fy ngharu i? Aeth Pedr yn drist, am ei fod wedi gofyn iddo y drydydd waith. A wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd fe wyddos ti bob peth. Ac rwy ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dwedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir rwy'n dweud wrthyt. Pan oeddet yn ifanc, roeddet yn dywrygysu dy hunan, ac yn mynd lle bynnag yn mynit. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dywrygysu a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dwedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth roedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Trodd Pedr a gwelodd y disgybl roedd Iesu'n ei garu yn ei canlyn. Yr un oedd wedi pwyso nôl ar fynwes Iesu yn ystod y swper ac wedi gofyn iddo, arglwydd, pwy yw'r un sy'n mynd i thradychu di? Pan welodd Pedr hwn felly, gofynodd i Iesu, arglwydd, beth am hwn? Atebodd Iesu ef, os byddaf yn dymuno iddo ef aros hyd nes y do fi, beth yw hynny i ti? Canlyn di fi. Aeth y gair yma ar led ymhlith ei ddilynwyr, a thybiwyd nad oedd y disgybl hwnnw i farw. Ond ni ddywedodd Iesu wrtho nad oedd i farw, ond os byddaf yn dymuno iddo aros hyd nes y do fi, beth yw hynny i ti? Hwn yw'r disgybl sydd yn tystiolaethu am y pethau hyn, ac sydd wedi ysgrifennu'r pethau hyn, ac fe wyddom ni bod ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hefyd lawer o bethau eraill a wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gofnodi, ni byddai'r byd, i'm ti bi, yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael eu hysgrifennu. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air, a diolch iddo am y llyfr yma. Wel, ni'n mynd i gael stori nawr i'r plant. Ioan 21. Ydych chi'n cofio hanes Seimon Pedr? Roedd Simon Pedr yn dweud ei fod yn ffrind gorau Iesu, a bydde fe byth yn gwneud unrhyw beth i frifo fe. Ond ydych chi'n cofio beth oedd wedi digwydd? Oedd Iesu wedi dweud bydde Seimon Pedr yn radychu Iesu. Nid dim ond unwaith, ond 2 gwaith yn noson hynny, bod Seimon wedi gwadu bod yn ffrindiau Iesu. 2 gwaith. Ydych chi erioed wedi cael stŵr gan eich rhieni, neu gan athrawes efallai, am wneud rhywbeth yn anghywir, ond yna wneud yn union yr un beth eto? Ydych chi'n teimlo'n fwy eog yr ail dro? Neu beth am os byddai'n digwydd 2 gwaith? Sut byddech chi'n teimlo pryd hynny? Yn y stori, mae Seimon Pedr a'r disgyblion yn mynd i bysgota, a dyma nhw'n gweld dyn yn y pellter. Ond nhw ddim wedi llwyddo dal unrhyw beth y bore hynny. Taflwch y rhwydi ar ochr arall y cwch. Nhw'n dal rhwyd llawn o bysgod 153. Dyma nhw'n gweld mae Iesu oedd ar y lan yn aros iddyn nhw. Mae Crist yn gofyn i Simon Pedr, wyt ti'n fy ngharu i? Ydw, meddai Pedr. A dyma Iesu'n dweud, portha fy oen. Dyma Iesu'n ailadrodd y cwestiwn 2 gwaith. Ar y drydydd tro, dyma Pedr yn trysthau gan wybod
bod Iesu wedi gofyn tair gwaith iddo, wyt ti'n fy ngharu i? Arglwydd, fe wyddos di bob peth. Rwyt ti'n gwybod fy mod i'n dy garu di. Ond, dyma Iesu'n dweud wrtho, ar ôl y drydedd tro, canlyn fi. Mae Crist yn dangos i ni pa mor aml ni'n methu. Ni ddim yn berffaith. Yr unig person perffaith yw Crist. Mae Iesu yn ein arwain ni nôl. Wel, diolch am hynny. Gyrwch i ni weddio gyda'n gilydd yn nawr. Nawr ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni, yn diolch i ti am yr cwbl rydyn ni wedi glywed a wedi ddysgu wrth weithio'n ffordd drwy'r efengil yma. Cofnod Ioan, y disgybl roedd Iesu'n ei garu, y cofnod yna o yr hyn welodd ac a glywodd ac a deimlodd a y cwbl oedd Ioan am i drosglwyddo i ni mwyn i ni wybod a chredu. Ni'n gwybod mae Ioan ei hun yn dweud fan hyn fod yna cymaint fwy i'w ddweud. Cymaint fwy o bethau mae'r arglwydd Iesu wedi wneud. Ond ni'n diolch bod gennym ni hyn. Y cofnod yma. Ni'n diolch arglwydd am y ffordd rwy ti wedi yn cynnal ni yn ystod y flwyddyn diwetha. Y ffordd rwy ti wedi siarad â ni trwy y gair yma. Arglwydd ni'n gofyn, neu di'n helpu ni nawr i beidio ag anghofio'r pethau hyn. Faint bynnag i ni di bod yn ymuno, faint bynnag i ni di i ddilyn o'r gyfres yma, helpu ni nawr i beidio a rhywbeth o cau y llyfr a roi i un ochr, ticio'r bocs o na fe ni di gorffen yr efengil yn ôl i o'n arglwydd, helpa ni i gofio, a wneud i'n asgoffa ni o'r hyn rwy ti wedi i ddangos i ni. Ac arglwydd ni'n gofyn am darweiniad i, wrth i ni ystyried lle i fynd nesaf. Arglwydd ni'n gofyn wneud i barhau i siarad â ni trwy'r oedfa hyn, ac wrth i ni ddod ynghyd fel eglwys. Dad, i ni'n cyflwyno'n hunain felly nawr i ti. Yn gofyn byddai di'n agos iawn ato ni fel eglwys. Ni'n diolch dy fod ti yn gwybod y cwbl. Fel o ti'n nabod y disgyblion yma. Rwy ti'n adnabod ni ac yn gwybod ein anghenion ni, yn gwybod ein sefyllfa ni. Ni'n cyflwyno hefyd unrhyw un arall sydd yn ymuno, yn gwrando, yn gwylio'r oedfaon hyn. O arglwydd, a wneud i ddangos dy hun, os gweli di fod yn dda. Da'r clyw ein gweddi ni nawr, a mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n canu emyn arall, mae Dad yn mynd i esbonio rhyw gymaint i ni am y geiriau cyn bod ni'n canu nhw gyda'n gilydd. Un o gyffiniau Castell Nedd oedd Mary Owen, awdur yr emyn adnabyddus Dyma Gariad Pwy ei Treitha. Fe ganed i yn Llansawel neu Britain Ferry yn Saesneg yn 1796 ac yna bu farw yn 1875. Ac ar hyd i bywyd hir, roedd ei bywyd yn troi gwmpas Llansawel a'r cyffiniau. Roedd Llansawel wrth gwrs wedi newid yn fawr yn ystod i bywyd hi. Pan ganed hi yn 1796, ryw 250 yn fras o poblogaeth y pentre. Erbyn iddi farw yn 1875 oherwydd y diwydiannu mawr oedd wedi digwydd yn ystod 4 ganrif ar 15. Roedd y boblogaeth wedi codi ryw 5,000. Ac wrth gwrs oedd hwnna'n wir am yr ardaloedd o gwmpas Castell Nedd ac yn y blaen, twf mawr trefol
oherwydd trwy diwydiant. Nawr, magwraeth grefyddol gafodd Mary Owen, magwraeth yn plith rhan I bynwyr. Ac roedd hi ar hyd yr ache yn perthyn I Matthew Henry, yr esboniwr enwog ar y Beibl, oherwydd roedd gwreiddiau teulu Matthew Henry hefyd yn ardal Llansawel. Roedd Mary'n amlwg yn ferch lluog ac yn ôl yr hanes roedd hi'n ferch hawddgar iawn hefyd. Ond roedd hi bywyd ar ei hyd mewn gwirionedd yn llawn o dreialon a phrofedigaethau. Roedd hi gŵr cynta hi yn Gapten Llong ac fe foddwyd yn y flwyddyn 1831 tra oedd ei arfordaeth ar y môr. Yna ymhen 5 mlynedd fe briododd gweinidog gyda'r annibynwyr yn 1836. Ond fe ath hwnnw yn reit fuan yn gais i'r ddiod ac yna troi yn drempyn ar hyd weddill ei fywyd. Ond beth ni'n gweld yn Mary Owen yw rhywun oedd ei ffydd hi'n aros yn gadarn iawn yng nghanol yr holl dreialon y ddaeth i'w rhan hi. A hefyd, ni'n gweld y ffordd mae'n tynnu cysur mawr o gariad Crist, cariad I ffriod nefol. A dyna, wrth gwrs, gawn ni yn yr emyn, dyma gariad pwy ei treitha, dyma thema fawr yr emyn yma, cariad Duw yng Nghrist. Ac yn pwysleisio'n arbennig maint anfeidrol y cariad hwnnw. Dyna sydd ar y dechrau. Dyma gariad pwy ei treitha, pwy sy'n gallu treithi, pwy sy'n gallu mynegu'n llawn y cariad yma. Ac mae'r pennill gyntaf yn gyrru'r neges nhw adre yn gyson trwy'r ail adrodd. Mae dyma gariad yn dechrau pob cwpled ac yn ymelaethu ar hynny wedyn. Dyma gariad sy'n anchwiliadwy, dyma gariad dyw'r nefoedd hyd yn oed ddim yn gallu treiddio iddo fe yn llawn. Ac ar ôl y cyflwyniad cyffredinol na fel bethau, gosodiadau cyffredinol yn y 4 llinell gyntaf, mae wedyn yn tynnu hunan mewn yn y llinellau ola yna. Dyma gariad nawr sy'n mynd I godi I henaid hyd, dyma gariad gwyd fe enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Hynny yw, dyma'r cariad nawr sydd yn ddigonol yng nghanol holl dreialon bywyd, yn codi ni yn uwch na'r treialon fel bethau sy'n dod i'n rhannu. Ond wedyn ni, dyma gariad hefyd, na I mi ganu yn y bythol wynfyd mawr. Hynny yw, ddigon ar y ddeiar yma, ond fydd yn fwy na digon hefyd yn y nefoedd iddi hi. Nawr, pan gyhoeddwyd yr ail bennill yn wreiddiol yn y flwyddyn 1839, roedd ychydig yn wahanol i'r ffurf I ni'n canu ar y pennill na erbyn heddi. Ac fe gyhoeddwyd y ddau bennill yna mewn casgliad emynau yn 1841. Ac fe nath y golygydd neu rhywun arall falle, hyd yn oed Mary Owen ei hunan, erbyn cyrraedd y casgliad yna, roedd yna newidiadau wedi bod, yn enwedig yn yr ail bennill. Roedd Mary Owen yn wreiddiol yn 1839 wedi, ar ddechrau y llinellau cyntaf, yn lle fe sydd gyda ni nawr, oedd hi'n ailadrodd y gair ymddiriedaf, y pwysles yma ar y ffaith bod hi'n ymddiried yn Nuw yng Nghrist ac yn ymddiried yng nghariad Duw. Ymddiriedaf yn ei glwyfau, ymddiriedaf yn ei groes, ymddiriedaf yn ei cariad mwy na hwn nid oes. Ond mae'r golygydd na I pwy bynnag na ddiwygio y pennill yma ymhen 2 flynedd felly, wedi newid y geiriad gwell yn y marn I. Yn lle ailadrodd ymddiriedaf, nawr ymloch hesaf yn ei glwyfau, yn yw yng nghlwyfau Crist ar y groes. Hynny yw, ni'n cael cuddio yn nghlwyfau Crist ac yn cael yn ymddiffyn felly gan glwyfau Crist ar y groes. Ymgysgodaf dan ei groes. Eto, mae'r groes nawr yn cysgodi ni fel yn debyg iawn I iar yn dod ei chywio dan ei hydenydd. I ni'n ymgysgodi dan y groes. Ymddigrifaf yn ei gariad, hynny yw ymyfrydu nawr wrth ei bodd yn ei gariad, cariad mwy na hwn nid oes.
Mae'r pennill wedyn yn mynd yn ei blaen eto i ailadrodd ac yn tanlinellu pa mor fawr ac eang yw'r cariad. Mae cariad lletach yw na'r morwydd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ac yna, fel sydd gyda ni yn fersiwn sydd yn y casgliadau mynau diweddar, ymddiriedaf yn dragwyddol yn anfeidrol gariad yw. Ac bod hwnna ddigon cywir, wrth gwrs, ac yn adleisio beth oedd gan Mary Owen ar ddechrau'r pennill yna yn wreiddiol. Beth oedd gan Mary Owen yn y cwpled ola yn wreiddiol oedd pwysleisio rhyfeddod y peth. Mwy, medda hi, mi ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad yw, ac yn y marn ni, mae'n drueni bod y golygydd neu pwy bynnag nath ddiwygio'r pennill yna ddim wedi cadw'r elfen o ryfeddod ar y diwedd. Wedi dweud rhywbeth megis fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad Duw. Oherwydd dyna, wrth gwrs, fydd yn wir amdano ni i dragwyddoldeb. Fyddwn ni'n rhyfeddu dragwyddoldeb wedi ymgolli yng nghanol môr o ryfeddodau, fel mae Anne Griffiths yn sôn am y profiad yna yn un o'i hymynau hi. Nawr, mae yr emyn yma, wrth gwrs, yn gwahodd cael i gymharu ac emyn mawr Gwilym yr Eithog, Dyma Gariad fel y Moroedd. Fe sgrennodd, neu fe gyhoeddwyd emyn Gwilym yr Eithog rhyw 8 mlynedd ar ôl emyn Mary Owen, a mae'n siŵr gen i roedd nhw'n gyd annibynwyr, ac mae'n bosib iawn bod Gwilym yr Eithog yn gyfarwydd iawn ag emyn Mary Owen. Ond yn y marn ni, mae Mary Owen fan hyn yn rhagori ar rannau o leia o emyn Gwilym yr Eithog, mor fawr yw'r emyn yna. A mae'n rhagori yn yr ystyr yma. Mae Gwilym yr Eithog ar ddechrau emyn yn dweud, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llif. Ond pwysles Mary Owen yn yr emyn yma yw na, medda hi. Dyw'n cariad yma ddim fel y moroedd. Mae tu hwnt i hynny. Chi'n gallu cymharu cariad Duw yng Nghrist ac unrhyw beth ei aron. Hynny yw, cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw, medda hi. A dyna, wrth gwrs, ffynhonnell y ryfeddod yna ar ddiwedd i hemyn i fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad Duw. Nawr, fi wedi crybwyll enw Anne Griffiths yn barod. Mewn gwirionedd, mae yna rai bethau yn yr emyn yma gan Mary Owen sy'n atgoffa fi o Anne Griffiths yn y pwysles yma ar maint anfeidrol y cariad Duw yng Nghrist. Mae un o emynau Anne Griffiths, mae'n sôn amdani hunan yn ei phrofiad yn y nefoedd yma, o fod yng nghanol môr o ryfeddodau, nofio, medda hi, yng nghanol môr o ryfeddodau. Dyna fydd ei chyflwr hi yn y nefoedd. Heb weled terfyn byth na glan, medda hi. Hynny yw, bydd y môr yma yn ddi-derfyn, yn mynd ymlaen ac ymlaen i dragwyddoldeb, heb o'ch chi'n gweld glan a diwedd i'r peth. Mae'r cariad yma, mae'r rhyfeddodau Duw yng Nghrist mor fawr a hynny. A dyna sydd gan Mary Owen, wrth gwrs, cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad yw. Mae Anne Griffiths yn sôn yn benodol hefyd wrth sôn am nofio yn ryfeddod môr y nefoedd fel petai. Mae'n dweud mae un o'r rhyfeddodau mwyaf yn hynny o beth yw person Crist, medda hi. Dŵr yw nofio heb fynd trwyddo, medda hi, am berson Crist yn yr ymgymdoliad. Dŵr yw nofio heb fynd trwyddo, dyn yn dduw a Duw yn ddyn. A chi chi'n gweld yr un rhyfeddod yna yn Mary Owen, rhyfeddu at gariad Duw, rhyfeddu at berson Crist, a rhyfeddu wrth gwrs at y diwdod, tad, mab ac ysbryd glân, yn rhyfeddod i person nhw, neu personau nhw, ac yn rhyfeddod i cariad anchwiliadwy.
Wel, trowch gyda fi am y tro ola, am spel o leia at Efengil Ioan. Nawr, tasa rhywun yn gofyn i chi, wel, chi wedi bod yn darllen Efengil Ioan am flwyddyn a mwy. Am beth mae'r llyfr yma? What's it all about? Wel, wrth gwrs, gallech chi ateb y cwestiwn mewn sawl ffordd. Ond falle mae'r ffordd symla i ateb y cwestiwn yw i ddweud, wel, mae'r llyfr yma i gyd am Iesu. O'r dechrau, i'r diwedd. Mae'r cwbl yn y pen draw amdano fe, yn dod nôl ato fe. Chi'n cofio, yn bell yn ôl, ond sydd ddechreuodd y llyfr? Wel, yn y dechreuad roedd y gair. Ac fan hyn nawr, wrth i Ioan orffen i lyfr yma yn ysgrifennu adnod 25, mae hefyd lawer o bethau eraill a wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gofnodi, ni byddai'r byd yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fydd yn cael ei hysgrifennu. Popeth ni wedi glywed dros y flwyddyn diwetha. Pob gair sydd wedi dod oddi ar wefusau Iesu, pob weithred ganddo fe'r holl arwyddion, yr holl myfi ews. Popeth, Iesu, fe yw'r cwbl. Os allai ddefnyddio ymadrodd sydd wedi dod yn boblogydd yn Saesneg, it's all about Jesus. A felly wrth i ni orffen y llyfr bore yma, beth i fi eisiau pwysleisio i chi yw bod hynny ddim yn unig yn wir am yr Efengil yn ôl Ioan, mae'n wir am y bywyd Cristnogol i gyd. Y dechrau, y canol, y diwedd, mae'r cwbl yn dod nôl at yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r popeth yn dod nôl at y ffordd mae Duw wedi datguddio ei hunan i ni ymherson Iesu. Pwy yw e? Pam fod wedi dod? Be mae e wedi gyflawni a be mae e nawr yn ei gynnig i ni trwy ffydd ynddo fe. A felly dyna, yn syml iawn, be ni'n mynd i fod yn ystyried bore yma. Os chi'n Gristion, mae eisiau chi wybod hyn, mae eisiau chi gael eich atgoffa o hyn. Iesu yw popeth, fe yw'r dechrau'r canol a'r diwedd. Os chi ddim yn Gristion neu os chi ddim yn siŵr lle chi'n sefyll, mae angen i chi wybod dyma, beth yw hi i fod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Fod e'n bopeth, fe yw'r dechrau y canol a'r diwedd. Felly, pwynt gyntaf, Iesu yw dechrau'r bywyd Cristnogol. Drychwch ar adnodau 2 a 3 am eiliad. Roedd Seimon Pedr, a Thomas a Elwyr Didymas, a Nathanael o Gana Galilea, a Meibion Zebedeus, a 2 arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Seimon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. A tebasantef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Nawr, mae'n sawl peth yn mynd mlaen yn yr adran yma. Ond be chi methu osgoi yw bod hyn yn annisgwyl yn dydy. Dwi ddim beth i chi falle di disgwyl i ddigwydd ar ôl i ni orffen pennod 20. Be mae'r 7 disgybl yma yn gwneud? Dyn nhw ddim yn amlwg yn bod yn anifydd. Dyn nhw ddim yn ymddwy mewn ffordd amlwg pechadurus. Ond mae be maen nhw yn gwneud
yn taro ni yn od. Ar ôl i Iesu ymddangos i'r disgyblion, ar ôl iddo fe ddangos ei hun iddyn nhw a'i comisiynu nhw ac ei hanfon nhw allan, be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n mynd i bysgota. Ac, wel, os chi'n gyfarwydd gyda'r efengylau eraill, falle bod e'n taro chi'n fwy od, achos oedd Iesu wedi dweud wrth i ddisgyblion, mae beth o'n nhw fod i'w wneud oedd i aros. Aros gyda'i gilydd ac aros am yr ysbryd glân. Hynny, oedd Iesu wedi rhoi'r addewid o'r ysbryd glân wrth anadlu arnyn nhw, ond oedd rhaid iddyn nhw aros ar gyfer dydd Pentecost. Ond lle maen nhw? Wel, maen nhw, fel petai nhw'n yn aniddigo, ac maen nhw'n mynd, mae Simon Pedr yn dweud, fi'n mynd i bysgota. A peidiwch cam ddeall, dwi ddim bod unrhyw beth yn bod efo pysgota. Och chi jyst yn cael y teimlad, yn chi, bod nhw yn y lle wrong. Dyn nhw ddim lle maen nhw fod, dyn nhw ddim yn gwneud be maen nhw fod i wneud. Ac wrth gwrs, mewn un ystyr, beth sydd wedi digwydd yw maen nhw wedi mynd nôl i, wel, lle o'n nhw cyn bod nhw'n ddisgyblion, neu rai ohonyn nhw o leia. Maen nhw wedi mynd nôl i beth o'n nhw'n gwneud cyn iddyn nhw gwrdd â Iesu o gwbl. A ni'n gweld rhywbeth trawiadol fyna felly, yndyn ni. Mae'n wers bwysig iawn i ni. Yn reddfol fel pobl, i ni'n dueddol o fynd nôl at ein hen ffordd o fyw. Hen batrymau. Ni'n gwneud e'n automatic. Yn dyn ni'n mynd nôl i beth ni'n gyfarwydd gyda fe. A rai esiampl sili chi, ond ges i wythnos gyffroes wythnos yma, ges i par newydd o slippers. Hen slippers i'n Cwmpawd farnau, wedi cael par newydd. Y diwrnod ar ôl i fi gael y par newydd, dyma Catrin, yng ngwraig i, yn gofyn i fi, beth i nhw, pam bod ti'n gwisgo dy hen slippers di? Lle mae dy rai newydd di? Ie. Hynny yw, o'n i jyst i mynd nôl i wisgo beth o'n i'n gyfarwydd gyda fe. A fan hyn, chi'n teimlo, mae'r disgyblion yma, maen nhw jyst i mynd nôl i'w hen batrwm nhw o fywyd. Ac mae hynny fel petai'n dod allan yn fwy clir eto wrth i ni ddarllen mlaen a gweld beth sydd yn digwydd. Adnod 4. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lan. A nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu y doedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn? Nac oes, a pasant ef. Meddai yntai wrthynt, bwriwch y rhwyd i'r ochr dde i'r cwch ac fe gewch helfa. Gwnaethant felly ac ni allan dynnu'r rhwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. Nawr, os ych chi'n gyfarwydd gyda yr efengylau eraill, mae'r digwyddiad yma yn rhoi, wel, rhywbeth o deja vu i ni. Yn efengyl Luc, ni'n darllen fod yna ddigwyddiad ar ddechrau gweinidogaeth Iesu. Wrth iddo fe alw neu rai o'r dynion yma i fod yn ddisgyblion iddo fe, oedd yna ddigwyddiad pan ath e mewn i'r cwch, ond nhw wedi bod yn pysgota drwy'r nos, heb ddal dim byd, mae'n dweud wrthyn nhw i daflu'r rhwyd i fewn, ac mae'r rhwyd i nhw yn orlawn. Maen nhw'n dechrau torri, mae'r cychod yn dechrau suddo achos mae'n gymaint o bysgod. Nawr, digwyddiad yn union yr un peth, ond mae'n swnio'n hynod o gyfarwydd yn dydy. Bod nhw'n taflu'r rhwyd ochr arall y cwch, a nawr yn dal 153 o bysgod. Nawr, just tangent bach, achos fi'n siŵr fod e'n mynd trwy meddwl rai ohono ni o leia. Hynny yw, pam 153? Os yna rhyw arwydd y cad i hynny? Wel, mae'n bosib. Mae yna llawer o esbonwyr dros y canrifoedd sydd wedi trial gweithio allan pam 153, os yna rhyw arwydd o cad dyfnach. Wel, dwi ddim yn amhosib, achos yn y Beibl yn aml iawn mae
rhifau'n gallu bod yn arwydd o cael. Ond yn yr achos yma, does yna ddim esboniad i fi wedi dod ar draws sydd yn gwneud fwy o synwyr na'r ffaith bod rhywun just wedi cyfri y pysgod. A mae dyna faint o bysgod oedd yna. Hynny yw, ond nhw wedi ryfeddu cymaint ar be ddigwyddodd wrth iddyn nhw dynnu'r pysgod allan, nath rhywun feddwl, reit, faint sydd fan hyn. A falle bydd rhywun yn dweud, wel na, dwi hwnna ddim yn debygol, pwy fel sy'n gwneud y fath beth? Wel, os cael rhoi esiampl eto, digon sili i chi. Bydd lot o'ch chi'n gwybod ar nos Iau, mae dad di bod yn cynnal sesiynau dros Zoom yn trafod emynau a cherddi Cristnogol. Ac maen nhw wedi bod yn sesiynau poblogaidd iawn. Ni wedi bod yn llawenhau wrth weld cymaint o bobl eisiau dod ynghyd i drafod ac i glywed mwy am y pethau hyn. O'ch chi wybod be? Bob wythnos fwy neu lai, i fi'n cael clywed faint o bobl oedd yna. Oedd yna 100 erbyn hyn, neu oedd yna 63, a wedyn maen nhw wedi mynd lan a lan. Un o'r wythnosau diwethaf oedd yna 96 o screens gwahanol. Byddwn ni ddim yn synnu os mae pethau'n parhau fel maen nhw, bod ni'n cyrraedd pwynt lle mae rhywun yn dweud oedd yna 153. Hynny yw, mae pobl mor hapus a cael eu calanogi gymaint, mae yna bobl yn cyfri. Just allan o ddiddordeb, chwilfrydedd, faint sy'n ma? Wel, allwch chi ddychmygu, yn digon rwydd bod yr un chwilfrydedd gan y disgyblion wrth i'r Crist at gyfodedig gyflawni gwirth rhyfeddol arall fan hyn. Y pwynt yw, mae'r tangent yma di mynd mlaen rhy hir, achos y pwynt yw nid y pysgod sy'n fod i gael y sylw iddo. Na. Iesu sy'n fod i gael y sylw. Adnod 7. Dyma'r disgybl hwnnw roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr yr arglwydd yw. Yna pan glywodd Seimon Pedr mae'r arglwydd ydodd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd roedd i tynnu i ddillad, a neidiodd i mewn i'r môr. Hynny yw, pam fod Iesu wedi gwneud hyn, pam bod wedi ymddangos iddyn nhw yn y ffordd yma a chyflawni'r arwydd arall yma, wel, mwyn dangos iddyn nhw mae fe oedd yna, ond hefyd yw hatgoffa nhw o eu galwad nhw. Maen nhw wedi mynd nôl i'r dechrau, nôl i square one fel petai, a mae Iesu fel petai'n dod ac yn cwrdd â nhw nôl fyna. Mae'n dweud, cofiwch nawr, nes i'ch galw chi o fod yn bysgotwyr i fod yn bysgotwyr dynion. Ac mae'r un galwad yna yn sefyll ar eich bywyd chi yn awr. Falle bod y disgyblion di pellhau. Falle bod nhw wedi mynd reit nôl i lle o'n nhw cyn cwrdd â Iesu. Ond mae Iesu'n dangos, na. Chi yn ddisgyblion i fi. Mae'n ei galw nhw eto. Mae'n ei comisiynu nhw eto. Mae'n atgoffa nhw o'i cariad cyntaf nhw ato fe. Nawr, falle bore yma, bod yna rai yn gwrando, chi ddim yn Gristion eto. Wel, Iesu yw'r dechrau. Mae'n eich galw chi yn awr. Yn eich galw chi o'ch sefyllfa presennol chi. Be bynnag i chi'n i'w wneud ar hyn o bryd, mae'n eich galw chi i'w ddilyn e. Iesu yw dechrau'r bywyd Cristnogol. Mae eisiau chi nawr i edifarhau. Mae eisiau chi gredu'r efengyl. Mae eisiau chi roi eich ffydd chi ynddo fe a roi'ch bywyd chi yn awr i'w ddilyn e. Ond falle bod chi bod yma yn Gristion a chi wedi crwydro, a chi wedi pellhau. Falle bod chi wedi crwydro mor bell, chi ddim cweit yn siŵr bellach lle chi'n sefyll o gwbl. Chi reit nôl lle o chi, cyn bod chi hyd yn oed yn clywed am Iesu. O gaich gwahodd chi yn awr?
Dewch nôl i'r dechrau dy fi. Am y tro cyntaf. Rowch eich bywyd chi i'r arglwydd. Edif ar hewch. Hynny yw, dwedwch sori wrth Dduw am eich pechod, am eich gwrthryfel, am y ffaith bod chi wedi crwydro, ac wedi troi ffwrdd ac anwybyddu yr cariad a'r gras chi wedi brofi yn y gorffennol. Edif ar hewch a chredwch yr Efengil. Jyst dewch nôl i'r dechrau nawr. Plygwch lawr a cyffeswch wrth yr arglwydd. Lle bynnag ydw i. Beth bynnag sydd yn wir amdano, fi'n rhoi fy hunan i ti heddi. Iesu yw dechrau'r bywyd Cristnogol. Ond Iesu hefyd, wrth gwrs, yn dod nawr at yr ail bwynt, Iesu yw canol y bywyd Cristnogol. Fe yw'r cynnwys y bywyd Cristnogol. Edrychwch ar adnod 15 ymlaen. Yna wedi iddynt gael brecwast, gofynodd Iesu i Seimon Pedr, Seimon fab Ioan, wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydwyf, arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy ŵyn. Wedyn gofynodd iddo yr ail waith, Seimon fab Ioan, wyt ti'n fy ngharu i? Ydwyf, arglwydd, meddai Pedr wrtho, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, bugeilia fy nefaid. Gofynodd iddo'r drydydd waith, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo y drydydd waith, a wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd, fe wyddos ti bob peth. Rwyt ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dwedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Na ni wedi darllen yn barod yn adnod 9 fod Iesu ar y traeth mae'n coginio gyda tân golosg. Ac hynny yw, nid cyd-ddigwyddiad yw hynny efe. Mae'n bosib bydde jyst gweld y tân yna, neu aroglu y tân yna, di bod yn ddigon i Pedr i fynd a'i feddwl yn ôl i gyntedd yr archoffeiriad. Pan oedd e'n ymdwymo wrth tân golosg, y noson honno pan nath wadu tair gwaith fod e'n adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ond yn sicr, wrth i Iesu ofyn iddo fe, tair gwaith, wyt ti'n fy ngharu i? Wyt ti'n fy ngharu i? Wyt ti'n fy ngharu i? Wel, bysa fe'n amhosibl i Pedr i beidio gweld arwyddocad ac ergyd be mae Iesu'n ei ofyn. Nawr, tangent bach, mae yna rai sydd wedi gweld rhyw arwyddocad posib yn y ffaith pan mae Iesu'n gofyn y cwestiwn a pan mae Pedr yn ateb, mae'r geiriau sy'n cael ei defnyddio am gariad yn amrywio chydig bach yn y greiddiol te. Ond dyw hynny ddim yn amhosib, ond mae'n rhaid dadle, wel na, sdim angen i ni feddwl yn rhydd ofyn am hynny. Mae Ioan, hyd yn oed yn y bennod yma, mae'n hoffi defnyddio geiriau gwahanol i gyfeirio at yr un pethau. Wel, hyd yn oed yn ei eiriau fe fan hyn i Pedr, mae'n sôn am bugeilio a porthu a defaid ac ŵyn, a mae'n amrywio yr geiriau, yr union eiriau mae'n defnyddio. Felly, nid y pwyslais yw ar y caru, y pwyslais fan hyn yw mae Iesu'n gofyn y cwestiwn tair gwaith. Ac yn adnod 17, aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo y drydydd waith. Mae Pedr fan hyn, mae'n torri galon unwaith eto wrth gael ei atgoffa nid yn unig o'i fethiant
Ond mae'n cael ei atgoffa hefyd wrth gwrs bod Crist wedi rybuddio fe o beth fyddai'n digwydd a bod Crist yn gwybod yn iawn beth ddigwyddodd ar y noson honno. Ac i'r Cristion, ni'n dechrau dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Bydd e ddim yn hir iawn os ni'n dilyn yr arglwydd am unrhyw faint o amser o gwbl cyn bod ni'n ffeindio'n hunan yn baglu, yn syrthio, yn methu. Ni'n gwneud camgymeriadau. I ni'n credu yn yr arglwydd am bod ni'n bechaduried sydd angen maddeuant, ond bod ni'n cael ein maddau a'n cyfiawnhau yn llawn, dyw hwnna ddim yn stopio ni rhag gwneud camgymeriadau yn y dyfodol, na. A felly, fe fydd na adegau wrth i ni fyw ein bywydau ni, lle ni'n dod yn ymwybodol o'r newydd, o'n methiannau ni. Y mwy ni'n gweld o Iesu, cliriau i ni'n i weld a sancteiddrwydd Duw, wel, y mwy ni'n mynd i ddod yn ymwybodol o'n beiau ni. Be mae Iesu'n dweud wrth Pedr? Wel, mae Iesu fan hyn yn ail gomisiynu Pedr yn dyddi e. Dwi ddim jyst yn mynd ar disgyblion i gyd nôl i'r dechrau, ond mae'n dweud wrth Pedr nawr, cofia pwy wyt ti. Fi di galw ti i fod yn ddisgybl, yn apostol, yn is-fugail dros y defaid, dros Gristnogion eraill, a felly mae'n dweud wrth fe, begeilia nhw, portha nhw. Dyma'r gwaith fi di roi ti wneud, dyma'r doniau fi di roi i ti. O, ti di llithro, do? Ond mae'na faddeuant i'w gael nawr. Ac a fi eisiau ti i barhau. Fi eisiau ti fy nghanlu ni. Cer, gwna'r gwaith fi di roi ti i'w wneud. Wel, y pwynt yw, ni ddim just angen gras ar ddechrau y bywyd Cristnogol. Ni ddim just angen maddeuant ar y dechrau, ni ddim just angen Iesu ar y dechrau, ni angen Iesu bob cam o'r ffordd. Wel, mae gan rai bobl yr syniad yma yn eu pennau nhw bod y bywyd Cristnogol fel rhedeg marathon, lle mae Iesu yn o'r dechrau, ni angen Iesu i gael ni fewn i'r rhas yn y lle cyntaf ac i'n hanfon ni o'r llinell dechrau. Ac i ni'n gobeithio, os i ni'n cyrraedd y llinell derfyn yna, bydd Iesu yno i'n croesawu ni ar y diwedd. Ond mae popeth yn y canol fel petai lan i ni. I ni angen ymdrechu. Ni angen rhedeg, ni angen ffeindio'n ffordd, ni angen brwydro ymlaen, mynd trwy'r wal, dal i fynd hyd y diwedd. Ac wrth gwrs, mae yna gyfrifoldeb arno ni i ddyfal barhau, ond y ffordd i ni'n dyfal barhau yw trwy Iesu. Ni'r un mor ddibynnol arno fe bob cam o'r ffordd. Dyw Iesu ddim yn chwifio ac yn dweud, hwyl fawr, ffwrdd at ti, ac yna'n croesawu ni ar y diwedd. Mae Iesu gyda ni bob cam o'r ffordd. Fe sydd yn ein cario ni, fe sydd yn rhoi'r nerth i ni i rhedeg. A felly, mae angen i ni fod yn pwyso arno fe yn ddyddiol. I ni angen dibynnu o awr i awr ar y gras mae e'n ei roi i ni. Crist yw popeth. Wrth i Pedr nawr cael ei ail gomisiynu i fugeilio praidd Duw, yr eglwys, Cristnogion eraill. Oedd e ddim yn neud hynny yn ei nerth ei hun. Ac oedd e ddim yn mynd i fod yn berffaith o'r pwynt yna ymlaen a ddim wneud mwy o gamgymeriadau na. Oedd e'n mynd i orfod pwyso ar yr arglwydd o hyd ac o hyd ac o hyd. Crist yw'r dechrau. Crist yw y canol, y cynnwys. Wel, ni'n dod wrth gwrs felly at y pwynt ola, sef mae Crist yw diwedd.
y bywyd Cristnogol. Mae Iesu fan hyn yn rhoi gair proffwydol i Pedr, adnod 18. Yn wir o'n dweud wrthyt, pan roeddet yn ifanc, roeddet yn dywrygysu dy hunan ac yn mynd lle bynnag y mynit. Ond pan byddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dywrygysu a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dwedodd hyn i ddangos beth byddai dull y farwolaeth roedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi, ac wedi ddo ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Hynny yw, mae Iesu'n rybuddio Pedr, wel, ti wedi dechrau dilyn fi, fi'n rhoi'r gwaith yma i ti i'w wneud, ac dy'r gwaith yna ddim mynd i fod yn rwydd. Ti yn mynd i ddioddau. Yn y pen draw, ti'n mynd i farw. Ti'n mynd i gael dy ferthyru, mynd i gael dy ladd, mynd i gael dy groes hoelio. Oherwydd dy fod ti yn ddisgybl i fi, ac oherwydd bod ti yn cyhoeddi yr efengil yma. Ond dyw'r wybodaeth yna ddim yn ddigon i Pedr ydy. Mae Pedr eisiau gwybod hefyd be fydd yn digwydd i Ioan, adnod 21. Pan welodd Pedr hwn, felly, gofynodd i Iesu, arglwydd, beth am hwn? Atebodd Iesu ef, os byddaf yn dymuno iddo ef aros hyd nes y dof fi, beth yw hynny i ti? Canlyn di fi. Nawr, mae Ioan yn esbonio wrth ni fod yna rai yn yr eglwys, oedd di cymryd y geiriau hynny i olygu bod Ioan yn mynd i fyw, oedd e ddim yn mynd i farw nes bod Iesu'n dod yn ôl, yn ei ail ddyfodiad ar ddydd y farn. Ond nid dyna wedodd Iesu. Be mae Iesu'n gweud yw rhyw fath o hypothetical. Os mae dyna sy'n digwydd, beth yw hynny i ti, Pedr? Mae'n dyd y fusnes di, Pedr. Mae hwnna rhwng o fi a Ioan, ddim rhwng o ti a fi. Canlyn fi. Nawr fel mae'n digwydd, nath Ioan ddim cael ei ferthyru fel gweddill yr apostolion, fwy na thebyg, nath Ioan cael ei gaethgludo, cael ei garcharu ar ynys Patmos. Ond y pwynt sydd dyn ni fan hyn, beth sy'n dod yn glir mewn ffordd yw, beth bynnag mae'r arglwydd yn galw ni iddo fe. Os yw'n bywyd ni'n mynd i fod yn hir neu yn fyr. Os yw'n bywyd ni'n mynd i fod yn un o ddioddef neu yn gymharol dawel. Os ni'n mynd i fod, fel Pedr neu fel Ioan neu beth bynnag, mae'r cwbl yn ei ddwylo fe. Mae Iesu'n dweud, beth yw hynny i ti? Mae'n dyd y fusnes, beth sy'n bwysig yw yn perthynas ni gyda yr arglwydd. Ac beth bynnag a ddaw, yr un lle i ni'n mynd i orffen. Yr un peth sydd yn ein disgwyl ni ar y llinell derfyn, sef yr arglwydd Iesu i hunan. I ni gyd yn gyfarwydd efo'r celwydd yna fod pob llwybr mewn bywyd yn arwain at dduw. Neu o leia, fod pob crefydd yn arwain at dduw. Wel, nonsens yw hynny. Mae Crist yn dweud, mae fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Ond pan i ni'n dilyn Iesu, pan i ni wedi dechrau ar y daith yma, pan i ni yn byw y bywyd yma o ddilyn Iesu, bod ein llwybrau ni fel Cristnogion yn mynd i edrych yn wahanol iawn, mae'n y gysur o wybod fod pob llwybr yn arwain yn y pen draw i'r un lle, ato fe. Pob un ohoni, ni ddim yn gwybod beth sydd o'n blaen ni. Ni ddim yn gwybod pryd, neu hyd yn oed os byddwn ni'n marw cyn bod yr arglwydd yn dychwelyd. Ni ddim yn gwybod os oes na ddioddefaint, neu os bydd yr arglwydd yn cadw ni rag hynny. Ond beth bynnag ddaw, fe yw
Ydyw e, fe yw ein gwobr ni, fe yw ein trysor ni, fe yw ein etifeddiaeth ni. Iesu yw y nefoedd, Iesu yw ein bywyd tragwyddol ni. Beth bynnag ni'n gwynebu yn y cyfamser, cawn ni fod gyda fe am byth. Os gael rannu dyfyniad, fi'n hoff iawn o hyn gan Jeff Thomas. Llawer ohonoch chi'n nabod Jeff, oedd e'n weinidog. Mae di ymddeol bellach, ond oedd e'n weinidog yn Aberystwyth. Ac dyma fe'n dweud hyn. When your eyes close for the last time in death, and never again read the word of God in Scripture, you will open them to the word of God in the flesh. That same Jesus of the Bible, whom you have known for so long, standing before you to take you forever to his eternal home. Dyma sydd yn ein disgwyl ni. Pob un sy'n credu ynddo fe. Gan i weld e. Gan i fod yn debyg iddo fe. Gan i fod gyda fe am byth. Wel, diolch i'r arglwydd am i ddeioni i ni. Nw'n ni ganu emyn efo'n gilydd wrth i ni orffen yn hoedfa ni. Wel, diolch am ymuno gyda ni unwaith eto. Cofiwch, os ych chi'n dymuno, dod i'n hoedfawn ni ar nos Sul am 5 o'r gloch o hyn allan yn yr Eglwys Newydd. Plis cysylltwch â ni trwy'r e-bost fydd yn ymddangos ar y sgrin mewn ychydig bach. Ond am nawr na ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd ein Duw,
ti yn unig sy'n deilwng o'n mawl ni. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch, mae fe yw'r cwbl. Ac ni'n gofyn nawr yn ei di roi gras i ni. I ddechrau, i ddilyn ni. Ac i'w ddilyn ni ar hyd ein hoes. Ac yn ei di'n cadw ni tan y dydd hwnnw pan cawn ni weld os gwelyd i fod yn dda. Da, derbyn ein mawl na'n diolch ni gyd yn awr. A bydd gyda ni weddill y dydd hwn, wrth i ni dy geisio di fel dy bobl. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.